let's go to the second method. And then in here we have the second method if px over qx, and then degree px it is less than degree qx, and for the qx in here it is reducible in R. So we have the rule in here is we have the three rule. First, if we have the px, the denominator we can make the reducible, so we can get the px over ax plus b times cx plus d, so it is equal to a, and a over ax plus b plus b over cx plus d. And then the second rule is px over ax plus b power of n, and in here if we have the power n in here we can make the different rule. It is equal to a over ax plus b plus b over ax plus b square plus c over ax plus b power of 3 plus so on. Third rule, we have the px over ax plus b times cx square plus dx plus e, and then in here we can make the rule with equals to a over ax plus b plus bx plus c over cx square plus dx plus e. And in here notice that the number of the partial fraction in each expansion is the same as the number of the factor in the denominator of the original fraction. So you must remember this. And then let's go for the example. Let's see in here. Okay, let's begin by writing the integrand as the sum of the partial fraction. Let's see, we have the in here have the x, and x in here. So as the method, we have the ax plus b and cx plus d. So we can make it like this, right? So between here we have the a over x minus 2 in here, x minus 2 plus b and 3x plus 1. Jadi di sini ada a, kita simbolkan dengan a per x kurang 2 nya dari sini dan 3x plus 1 dari sini. Sekarang kita samakan penyebutnya, x dikurang 2 dan 3x plus 1. Nah, kalau misalnya x kurang 2, 3x plus 1, di sini a x kurang 2, berarti di sini kita bisa dapat a dikalikan dengan 3x plus 1, atau bisa kita dapat 3ax ditambah dengan a. Dan sekarang yang b ini penyebutnya ada 3x plus 1, berarti x dikurang 2 dikalikan dengan b, berarti dapat bx dikurang dengan 2b. And then we can factorize, atau kita kumpulkan yang ada variabel x-nya yaitu 3a plus b ya, 3a plus b x ditambah dengan a dikurang 2b, berarti a dikurang 2b. Nah, jika sudah dapat persamaan seperti ini, sekarang kita lihat di persamaan awalnya. 3a plus b ini kan ada x-nya, variabelnya. Di sini juga ada x, berarti 3a tambah b itu akan sama dengan 5 yang ada di sini. 5. Dan ada a dikurang 2b, tidak ada variabel x-nya, maka itu disama dengankan dengan 7. Dapat 7. 3a tambah b sama dengan 5 dan a dikurang 2b sama dengan 7. Nah, sekarang kalian bisa using the substitution method or you can eliminate. Jadi dengan substitusi ataupun eliminasi, kalian akan dapatkan a sama dengan 17/2 dan b sama dengan negatif 16/7. Nah, sekarang karena di sini kita kembali lagi ke persamaan yang di sini, a-nya adalah 17/7. So we can change a with 17/7 x minus 2, and then we have the b is minus 16/7, it is 16/7, 3x plus 1. Jika kalian sudah melakukan ini sampai tahap ini, and then all we can integrate. Jadi semuanya kita tambahkan integral, dan integral. Because 17/7 it is constant. So kita bisa letakkan 17/7 itu ke depan integral, dan kita bisa mengintegralkan 1 per x dikurang 2, or we
with basic integration formula, we can get the ln x minus 2. And then in here have the same step. 16/7 is made in front of the integral, and then we can use the basic integration formula, so we can get the ln 3x plus 1. Okay, next for the fourth equation, and in here we have the x plus 1 over x cube minus 1 dx. Yang pertama kita harus faktorisasikan dulu. Dengan x pangkat 3 dikurang 1 itu ada x dikurang 1, x kuadrat tambah x plus 1. Nah, jika sudah seperti ini kita buat seperti ini, x plus 1 per x dikurang 1 dan x kuadrat tambah x plus 1. ax plus b cx kuadrat plus dx plus e. Berarti bisa kita gunakan yang kaidah rule yang ketiga, ya kan, yaitu sesuai dengan a per x dikurang 1 tambah bx tambah c per x kuadrat tambah x plus 1. Sama dengan cara yang tadi, kalian bisa samakan penyebutnya, kemudian kalian kalikan a-nya berarti dengan x kuadrat tambah x plus 1, berarti dapat ax kuadrat tambah ax tambah a, kemudian bx plus c itu kalian dikalikan dengan x dikurang 1, maka akan dapat negatif bx tambah cx dikurang c. And then samakan atau gabungkan yang memiliki variabel yang sama. This is a half the x square, it is x square, so we can get the a plus b. And then if we have the x and x in here, so we can get a minus b plus c, and then a minus c over this denominator. Dengan cara yang sama tadi, di depan x kuadrat kita lihat di soal, apakah ada di depan sini ada x kuadrat? Jika tidak ada, maka disamadankan dengan 0. And then if we have the a minus b plus c, it is have the variable x. In here we have variable x is 1, so it is equal to 1, and a minus c is equal to 1, because this is no have the variable x. So a minus c is equal to 1. And then you can make the substitution or elimination method for get a, b, and c. A, b, and c. So if you have done for know what is the result of a, b, and c, and then you can substitute this. A, it is equal to 2 over 3, 2 over 3 x minus 1, and then bx plus c, it is equal to minus 2 over 3, and c, it is equal to minus 1 over 3. And here we can get the 1 over 3 to x plus 1 over x squared plus x plus 1. And then we can continue. You can make the integrate all of the side in here, integrals, and using by basic integration formula, you can get 2 over 3, and the integral of 1x minus 1 is ln x minus 1 plus c1, and then we can get the integral of this form, minus 1 over 3 to x plus 1 over x squared plus x plus 1. Nah, dari sini tentunya kita masih harus bisa mengintegralkannya lagi. Mengintegralkannya bisa menggunakan cara substitusi. Substitusi dengan kita misalkan u-nya adalah x kuadrat tambah x tambah 1. Maka kalau kita turunkan dapat du per 2x plus 1 untuk it is equal to dx. Ini untuk persamaan pertama tadi. Nah, sekarang kita lanjutkan. Negatif 1 per 3 bisa dikeluarkan, kemudian substitusi nilai ini 2x plus 1 ini sama dengan u, dx adalah du per 2x plus 1, bisa kita hilangkan atau kita coret, jadi tinggal 1 per u du atau ln u kalau diintegralkan, dan kembalikan u-nya x kuadrat plus x plus 1, dan ini adalah persamaan kedua. And then we can combine 1 and 2 yang kita dapat tadi dengan 2 per 3 ln x dikurang 1, kemudian hasil dari integral ini adalah negatif 1 per 3 ln x kuadrat tambah x plus 1. Jika sudah sampai sini, kita punya kaidah ln kan, ln di depan sini bisa kita jadikan pangkat, ln di depan sini bisa kita jadikan pangkat, and then we can get the ln
x minus 1 2 over 3 minus ln x square plus x plus 1, it is equal to 1 over 3. And then in here we can make the power in here as 1 over 3. Kalau misalnya kita buat pangkatnya 1/3, maka kita akan dapatkan fungsi di sini adalah x kuadrat dikurang 2x tambah 1 pangkat 1/3. Dengan menggunakan kaidah ln, di sini ada pengurangan, maka sama saja dengan dibagi. Maka hasilnya adalah ln mutlak x kuadrat dikurang 2x plus 1 per x kuadrat plus x plus 1 pangkatnya adalah 1/3. So this is the result. Okay, for the next is the 5 examples. We have 5x minus 1 over 2x plus 3 square dx. Dan sekarang ini bisa menggunakan rule yang kedua, karena di sini ada pangkat n ya. Jadi kita dapatkan a per 2x tambah 3 tambah b 2x tambah 3 pangkat 2. Jika pangkat 3 berarti 2x tambah 3 pangkat 3 pangkat 4 dan seterusnya. Samakan penyebutnya, yaitu 2x tambah 3 pangkat 2, maka dapat a-nya a dikali dengan 2x tambah dengan 3a. B tetap ya, B di sini. Sekarang kumpulkan yang ada variabel x-nya, yaitu tinggal atau hanya 2a saja. Kemudian ada 3a plus b di sini. And then as usually we can take the 2a, it is equal to 5. Oh, I'm sorry, this is 5, I mean 5. And then 3a plus b, it is equal to negative 1. And then you can make the substitution or elimination method for find the a and b. Jadi karena ini nih bisa langsung disubstitusi saja, maka akan dapat a-nya sama dengan 5/2 dan b-nya sama dengan negatif 17/2. So integrate both of side, and then we can get the 5 over 2 2x plus 3 and the integral of 17 over 2 2x plus 3. Nah, sekarang kita lihat kita akan bisa mensubstitusi ya. Substitusi bahwa u-nya adalah 2x plus 3, maka dx-nya adalah du per 2. 5/2 u, this is u, and then dx it is equal to du over 2. So du over 2 minus the integral 17 over 2, and then it is equal to u square, and dx it is equal to du over 2. And then 5, 2 and 2 in here, so we can take in front of the integral, so it is only ln u, okay? And then like same in here, so it is have the 17 over 4, we can take in front of the integrals, and we can integral 1 over u square, or we can get the 17 over 4 minus 1 times u power of minus 1. So we can get the 5 over 4 ln u is equal to x plus 3, and then negative and negative it is positive. 17 over 4 and u it is power of negative 1, so make it a positive, so you can get the 2x plus 3 in here. So this is the result.